El bolígrafo temblaba en mi mano como si estuviera vivo. Un insecto atrapado que arañaba la piel de mi palma. «Firma aquí». «José Luis», dijo mi padre con esa voz de granito que no admitía réplicas. Mientras el notario, un desconocido de ojos hundidos, asentía como un títere. En ese instante, juré que el silencio me devoraría entero. Pero el eco de los labios de Fernando aún quemaba en mi boca. Un secreto que acababa de manchar para siempre el honor de nuestra casa en Girona. Girona se despierta siempre con el rumor del río Onyar. Como si el agua misma susurrara los pecados de la noche anterior. Yo, José Luis, había crecido entre sus orillas. En una casa de piedra que olía a pan recién horneado y a las reprimendas de mi madre. Doña Carmen. Una mujer de rosario en mano y crucifijo al cuello. Éramos una familia de 3 hijos, yo, el mayor. El responsable, María. La mediana, que ya soñaba con un novio de buena familia, y el pequeño, Antonio. Un torbellino de 8 años que aún no entendía por qué su hermano mayor evitaba las miradas de las chicas en la plaza de la catedral. Pero yo lo sabía. Lo supe a los 16. En un verano asfixiante de 2015. Cuando el calor de Cataluña se pegaba a la piel como una promesa prohibida. Fue en la fiesta de San Narciso. Con los gigantes bailando en las calles estrechas y el vino tinto corriéndonos por las venas. Ahí lo vi por primera vez, Fernando. Con su camisa blanca arremangada hasta los codos. Revelando unos antebrazos morenos que parecían tallados por el sol de las viñas cercanas. Él era de un pueblo vecino. Olot. Pero había venido a Girona por el festival. Trabajando como camarero en una de esas barras improvisadas bajo las arcadas del Cal Jueu. El antiguo barrio judío que aún guardaba ecos de persecuciones olvidadas. Nuestras miradas se cruzaron cuando le pedí una caña. De nada. Guapo. Murmuró con esa sonrisa torcida que hacía que el mundo se inclinara un poco. Yo me sonrojé hasta las orejas. Fingiendo que era el alcohol. Pero no lo era. Aquella noche. Después de que las luces se apagaran y la multitud se dispersara. Lo seguí hasta el puente de San Antoni. El río brillaba bajo la luna. Y él se detuvo. Fumando un cigarrillo con la despreocupación de quien no tiene nada que perder. ¿Me sigues o huyes?, preguntó. Exhalando el humo hacia mi cara. No huí. En cambio, me acerqué. Y cuando sus labios rozaron los míos, el universo entero se contrajo en ese beso robado. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Con el sabor a tabaco y a libertad. Fernando olía a tierra húmeda y a jazmín de los jardines del monasterio de San Pere de Galligans. Sus manos en mi cintura eran firmes. Como si supiera que yo era un barco a la deriva en medio de la corriente familiar que me arrastraba hacia un matrimonio impuesto. Hacia una vida de apariencias en esa Girona conservadora donde las paredes de las casas catalanas guardan más secretos que confesiones en la catedral. Desde entonces, fuimos inseparables en las sombras. Nos veíamos en los rincones olvidados de la ciudad, el laberinto de escaleras del Barri Vell, donde el eco de nuestros susurros se perdía entre las piedras, o en las afueras, junto al Parc de la Devesa, donde los sauces llorones nos cubrían como un velo. Fernando era artista. Un pintor errante que garabateaba retratos en las plazas por unas monedas. Pero soñaba con exponer en Barcelona. Tú eres mi musa, José, me decía.
mientras su pincel trazaba las líneas de mi rostro en un lienzo improvisado. Yo reía. Pero en el fondo, su mirada me desnudaba más que cualquier roce. Sin embargo, el hogar era un campo minado. Mi padre, don Manuel, era un tendero de ultramarinos en la Rambla de la Libertad. Un hombre de bigote recortado y convicciones de otra época. Forjado en la posguerra franquista que aún susurraba en las conversaciones de los viejos en el café. Un hombre debe casarse. Tener hijos. Perpetuar el linaje. Repetía como un mantra. Mientras servía jamón serrano a los clientes. Mi madre, con su devoción a la Virgen de Montserrat, rezaba porque yo encontrara una novia decente. Como la hija del farmacéutico. Una rubia insulsa que me hacía bostezar. Yo guardaba el secreto como un puñal en el pecho. Era el único hermano gay. El bicho raro en una familia donde el honor se medía en misas dominicales y en no dar que hablar a los vecinos. María, mi hermana, era la aliada silenciosa. A veces me pillaba mirando a Fernando en la distancia y solo arqueaba una ceja. Como diciendo, cuídate. Hermano. Pero Antonio, el pequeño, era inocente. Y yo temía que un día su curiosidad infantil destrozara todo. Los meses pasaron en un torbellino de pasión y paranoia. Fernando y yo planeábamos fugas imposibles. Nos iremos a Madrid. O a París. Donde nadie nos juzgue. Prometía él. Mientras yacíamos enredados en las sábanas de su cuchitril alquilado en el Eixample. Sus caricias eran un bálsamo para mi alma fracturada, me hacía sentir vivo. Deseado. En un mundo que me condenaba al silencio. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso de las tragedias españolas. Tenía otros planes. Todo estalló una tarde de otoño. Cuando las hojas de los plátanos en la plaza del Bi se teñían de rojo sangre. Había quedado con Fernando en el Café Majestic. Un rincón bohemio con mesas de mármol y ecos de poetas modernistas. Él llegó tarde. Con el rostro pálido y un sobre arrugado en la mano. José. Mi familia lo sabe. Soltó sin preámbulos. Mientras el camarero nos servía 2 cortados humeantes. Su padre. Un ganadero de Olot. Lo había pillado con una carta mía. Una de esas epístolas románticas que escribía a hurtadillas. Hablando de tus ojos como el Ebro al amanecer. Quieren mandarme a un terapeuta. A curarme. Escupió Fernando. Con los puños cerrados sobre la mesa. Yo sentí que el suelo se abría bajo mis pies. En Girona. En 2016. El fantasma de la homofobia aún rondaba como un lobo en las noches de luna llena. Recordé las historias de mi abuelo. Que hablaba de amigos desaparecidos durante el franquismo por ser maricones. ¿Y tú qué harás? Le pregunté. La voz ronca de pánico. Él me miró con esos ojos verdes que me habían cautivado. Y juró, lucharé por nosotros. No dejaré que nos separen. Sellamos la promesa con un beso furtivo en el callejón trasero. Ajenos a que el destino ya tejía su red. Pero el hogar. Ese nido de víboras disfrazadas de palomas. No tardó en oler la podredumbre. Mi padre me confrontó una noche. Después de la cena de butifarra con monjetes que mi madre preparaba con esmero. Antonio jugaba en el patio con su pelota. Y María lavaba los platos en silencio. Siéntate. Hijo.
dijo don Manuel, con una carpeta de papeles sobre la mesa de roble. En su interior, fotos granuladas, yo y Fernando, abrazados en el puente, tomadas por algún chismoso de la vecindad. El mundo se detuvo. Mi madre sollozó, santiguándose como si yo fuera un demonio invocado. ¿Cómo pudiste? José Luis. En nuestra casa. Bajo el techo de Dios. Gritó ella, mientras mi padre extendía el documento. Era un acuerdo notarial, redactado por un abogado de la familia. El firmante se compromete a no divulgar jamás su orientación sexual en el ámbito familiar, so pena de desheredación y expulsión del hogar. Firmar o ser desterrado. Elegí firmar, con el corazón hecho trizas. Porque ¿qué otra opción tenía un hijo de 22 años en una Girona que aún lamía las heridas de la transición? Aquella noche, solo en mi habitación con vistas al río, lloré hasta que el alba tiñó de rosa las murallas medievales. Fernando me llamó al amanecer. Pero no contesté. El silencio había comenzado. Los días siguientes fueron un purgatorio. Evitaba las calles donde Fernando pintaba. Me enterraba en el trabajo de la tienda familiar, apilando latas de atún como si fueran murallas contra el deseo. Él insistía, mensajes en el móvil. Flores dejadas en la puerta del café. No puedes esconderte para siempre. Mi amor. Escribía. Pero yo podía. Y lo hacía. Porque el peso de la firma en ese papel me aplastaba como la losa de una tumba. Entonces llegó la primera grieta en la armadura. María me pilló una noche, regresando de un encuentro clandestino con Fernando en las ruinas del monasterio de San Feliu. Ella no dijo nada al principio. Solo me abrazó en la cocina, mientras el aroma a paella fría flotaba en el aire. Hermano, ¿por qué no luchas? ¿Por qué dejas que te rompan así? Susurró, con lágrimas en los ojos. Por primera vez. Le conté todo, el beso en el puente, las promesas bajo los sauces, el terror a perderlo todo. María juró lealtad. Pero el secreto es como el aceite en el agua, siempre sube a la superficie. Una semana después. Antonio, el inocente, soltó la bomba durante la comida dominical. Papá, ¿por qué José besa a un chico en las fotos que vi en tu cajón? El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tintineo de los cubiertos cayendo al suelo. Mi padre se levantó como un toro en la plaza de toros, rojo de ira. Maldito seas, José Luis. Has traído la vergüenza a esta casa. Mi madre se desmayó. Y María corrió a auxiliarla. Yo, paralizado, vi cómo el niño que era mi hermano pequeño se convertía en el verdugo involuntario de mi alma. Aquel día, el hogar se resquebrajó. Y el río Onyar pareció llorar conmigo desde la ventana. Fernando, ajeno al huracán, me buscaba con desesperación. Nos encontramos en el Parc Güell No. Espera. Eso es Barcelona, en Girona. Fue en el jardín de los capuchinos, con sus cipreses guardianes y el viento del norte azotando las hojas. Dime qué pasa. José. Estás huyendo de mí como si yo fuera el enemigo. Le confesé la firma. El documento que me ataba como un grillete. Él palideció. Y por un instante,
Vi en sus ojos no amor, sino lástima. ¿Y qué? ¿Qué malo? Huye conmigo. Pero yo no podía, las raíces de Girona me retenían. Profundas como las murallas árabes. Ahí empezó la primera traición. Sutil como el veneno en el vino. Fernando, presionado por su propia familia, comenzó a distanciarse. Mensajes más cortos. Excusas para no verse. Mi padre amenaza con cortarme el dinero para la escuela de arte. Me dijo una noche por teléfono. Su voz quebrada. Yo, ciego de dolor, lo interpreté como abandono. Entonces vete. Fernando. No arrastres mi ruina contigo. Colgué. Y el vacío se instaló como una niebla catalana. Semanas después. El rumor corrió por la Rambla, Fernando había sido visto con una chica. La hija de un viticultor local. En una cena familiar. Mi corazón se partió en dos. Como un azulejo andaluz bajo el pie equivocado. ¿Era verdad? ¿Me había traicionado por salvar su piel? Corrí al puente de San Antoni. El mismo donde todo empezó. Y grité al río hasta quedarme ronco. La ciudad. Con sus torres vigilantes y sus calles laberínticas. Parecía burlarse de mí. Pero el verdadero conflicto ardía en mi interior, perdonar o odiar. ¿Luchar o rendirse? Girona. Con su historia de asedios y resistencias. Me susurraba que el amor verdadero no se firma en papeles notariales. Sin embargo, el miedo era más fuerte. Y el silencio. Mi único refugio. El invierno de 2016 llegó a Girona envuelto en una garúa persistente. Como las lágrimas que no se atreven a caer. El río Onyar se hinchaba de agua fría. Y yo me hinchaba de resentimiento. La tienda de mi padre se había convertido en una prisión. Cada paquete envuelto era un recordatorio de la cadena invisible que me ataba. Los clientes. Esas señoras de mantilla y esos hombres de boina. Chismorreaban a mis espaldas. Pobre José Luis. Tan callado desde lo de su amigo el pintor. Decían. Creyendo que susurros eran cuchillos romos. Fernando no desapareció del todo, era más cruel que eso. Me lo cruzaba en la Plaza de la Independencia. Donde él exponía sus cuadros bajo un toldo raído. Retratos de rostros anónimos que ahora me parecían caricaturas de mi propia máscara. Una vez. Me acerqué. Fingiendo interés en un lienzo de un torero abstracto. Es bonito. Mentí. Mientras mi voz temblaba como una hoja de olivo. Él levantó la vista. Y en sus ojos vi el abismo, culpa. Deseo. Impotencia. José. Por favor. Hablemos. Suplicó en voz baja. Mientras un turista alemán regateaba el precio. Me fui sin responder. Pero esa noche. En la soledad de mi cuarto. Releí sus cartas antiguas. Palabras como eterno y fuego me quemaban los dedos. ¿Era todo una ilusión? Mi mente. Ese laberinto peor que el Barry Bay. Tejía teorías, quizás su familia lo había forzado a esa farsa con la chica. O peor. Quizás yo nunca había sido más que un capricho juvenil. El entendimiento se torcía en malentendidos. Como el río que se bifurca en la presa de Susqueda. María era mi único faro. Nos reuníamos en la pastelería Rocambolec.
Un rincón dulce con vistas al ayuntamiento. Donde devorábamos ensaimadas mientras ella conspiraba. Padre está enfermo de orgullo. Pero madre duda. Usa eso. Me aconsejaba. Con la astucia de una gitana de las novelas de Pérez Reverte. Ella investigó, el noviazgo de Fernando era una pantalla. Orquestada por su padre para apaciguar a los parientes. Te ama. Ella. Ve y reclámalo antes de que sea tarde. Pero el valor me fallaba. En cambio, tomé una decisión ruin, confronté a mi padre en la trastienda. Entre sacos de garbanzos y botellas de aceite de oliva. Basta de mentiras. Amo a Fernando. Y no firmaré mi vida por tu honor falso. Le espeté. La voz ronca de rabia contenida. Él se irguió. El rostro surcado por arrugas como grietas en la muralla. Honor falso. ¿Y qué hay de tu madre? ¿Que llora cada noche? De Antonio. ¿Que te idolatra? Eres egoísta. José Luis. Un pecado andante en esta tierra bendita. Sus palabras me azotaron como el viento del Mistral. Salí tambaleándome a la calle. Donde la lluvia me empapó hasta los huesos. Corrí al taller de Fernando. En un sótano húmedo del carrer de la Forca. Donde el olor a trementina y a lienzos frescos me golpeó como un recuerdo. Él estaba allí. Pincel en mano. Pintando un autorretrato con sombras que ocultaban sus ojos. Dime la verdad. ¿Esa chica es real? Grité. Empujando la puerta con violencia. Fernando dejó caer el pincel. Manchando el suelo de azul cobalto. José. Es una mentira. Mi padre me obliga. Dice que si no. Me echa de casa como a un perro. Lágrimas surcaban su rostro. Y por primera vez. Vi la fragilidad bajo su fachada de artista bohemio. Me abalancé sobre él. No con ira. Sino con hambre, lo besé con la furia de meses reprimidos. Mordiendo sus labios hasta saborear sal. Nuestros cuerpos chocaron contra la mesa de trabajo. Derribando botes de pintura que salpicaron el suelo como sangre abstracta. Hicimos el amor allí. En el caos de óleos y telas. Un ritual desesperado que borraba las firmas y los rumores. Sus susurros en mi oído, te quiero. Cabrón. No lo olvides, eran himnos paganos en esa Girona cristiana. Pero el éxtasis es efímero. Y al amanecer. La realidad nos alcanzó, un golpe en la puerta. Era el padre de Fernando. Un hombretón de manos callosas y mirada de inquisidor. Flanqueado por dos primos fornidos. Sal de aquí. Maricón. Mi hijo no es para ti. Bramó. Arrastrando a Fernando como a un saco de patatas. Yo me quedé petrificado. Viendo cómo se lo llevaban a la fuerza. Grité su nombre. Pero el eco se perdió en las escaleras empedradas. Aquella escena. Con la lluvia lavando las manchas de pintura de mis manos. Se grabó en mi alma como un fresco renacentista, la traición no era de Fernando. Sino del mundo que nos rodeaba. Regresé a casa hecho un guiñapo. Solo para encontrar otro infierno. Mi madre. Con el rostro demacrado por noches en vela. Me esperaba en el salón. El crucifijo apretado contra el pecho. Tu padre ha tenido un ataque al corazón. José. Por tu culpa.
Las palabras cayeron como plomo. Lo visité en el hospital de la calle Barcelona, donde el pitido de las máquinas era un requiem electrónico. Él yacía pálido, tubos serpenteando por su brazo. ¿Y en sus ojos? No odio, sino un vacío que dolía más. Firma el papel de nuevo. Hijo. Por la familia. Murmuró. Débil como un susurro del viento. Me negué. En cambio, salí a las murallas, donde el viento del norte azotaba las banderas catalanas. Allí, bajo el cielo plomizo, tomé la decisión más difícil, revelar todo. Llamé a María y le conté el plan. Convoca a la familia. Esta noche. En casa. Ella accedió. Temerosa pero leal. La cena fue un aquelarre. Antonio, confundido, jugueteaba con su pan, mi madre rezaba en silencio, mi padre, aún débil, presidía la mesa como un rey destronado. Fernando no estaba. Pero su ausencia era un fantasma. Escuchadme. Comencé. La voz firme por primera vez en meses. Soy gay. Amo a Fernando. Y no firmaré mi vida por vuestros miedos. El caos estalló. Mi padre se atragantó con el vino. Tosiendo furia, mi madre invocó a los santos, Antonio lloró, preguntando si eso significaba que yo me iría. María defendió, es nuestro hermano. Amadlo como es. Pero las palabras rebotaban en las paredes como pelotas en la plaza del Mercadal. Entonces, el golpe maestro, mostré el documento notarial. Rasgado en pedazos. Esto no me ata. Nada me ata más que el amor. Mi padre, con el rostro congestionado, se levantó tambaleante. Fuera. No eres mi hijo. Me marché bajo la lluvia. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Días de vagabundeo siguieron. Dormí en el sofá de María, que ahora vivía con su novio en un piso modesto del Ensanche. Fernando me buscaba, un mensaje desesperado, escapé de casa. Estoy en la estación de tren. Ven. Corrí, chapoteando en charcos, hasta el apeadero de Girona, donde los trenes silbaban promesas de escape. Él esperaba bajo la marquesina, con una mochila al hombro y el rostro magullado por la pelea con su padre. Nos abrazamos como náufragos. Y en ese instante, el malentendido se disipó como niebla al sol. Perdóname por no luchar antes. Sollocé. Él sonrió. Esa sonrisa torcida que amaba. Juntos. José. Siempre. Pero el clímax aguardaba. Traicionero como un giro en una zarzuela. Esa noche. En un hostal cutre cerca del río. Recibí la llamada, mi padre había sufrido otro ataque. Grave. Vuelve. Hijo. Antes de que sea tarde. Suplicó mi madre al teléfono. Fernando me instó a ir, ve. Arregla lo tuyo. Yo esperaré. Fui. Solo. Al hospital. Mi padre yacía en cuidados intensivos. Un esqueleto bajo las sábanas blancas. José. Jadeó al verme.
Perdóname. ¿El miedo? Me cegó. Eres mi sangre. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Surcos en un mapa de arrepentimientos. Le tomé la mano. Y en ese toque, el perdón fluyó como el onyar en primavera. Pero la traición final vino de donde menos lo esperaba, Antonio. El niño, manipulado por un tío lejano, había filtrado fotos nuestras a un periódico local. Un tabloide sensacionalista que gritaba escándalo en familia catalana tradicional. Al amanecer, la noticia explotó, mi rostro en portada. Junto a Fernando. Bajo titulares que apuñalaban, el hijo pródigo gay destruye el honor paterno. La furia me invadió. PHNN como un toro enloquecido. ¿Cómo podía mi hermanito? El inocente. ¿Traicionarme así? Corrí a casa. Solo para encontrar a María conteniendo a Antonio. Que sollozaba, lo hice por papá. Dijo que así volverías. El malentendido era un nudo gordiano, el niño actuaba por amor torcido. Igual que todos nosotros. El clímax estalló en la plaza de la catedral, donde la prensa acampaba como buitres. Fernando y yo nos enfrentamos al mundo, tomados de la mano. Gritamos nuestra verdad al viento. Somos amantes. Y no nos avergonzamos. La multitud murmuró. Algunos aplaudieron. Otros escupieron insultos. Mi padre. Desde la ventana del hospital cercana. Nos vio en la tele. Y un sollozo escapó de sus labios. En ese caos, la PHNN se transmutó en empatía. Entendí, todos éramos prisioneros de secretos. De tradiciones que asfixiaban como la tramontana. Fernando me besó allí. En público. Y el flash de las cámaras inmortalizó nuestro desafío. La primavera de 2017 brotó en Girona con una violencia floral. Como si la ciudad misma quisiera expiar sus culpas. Los cerezos del Parc de la Devesa explotaban en rosa. Y el río Onyar corría más limpio. Lavando las manchas de invierno. Mi padre sobrevivió al ataque. Pero cambió, el orgullo se resquebrajó como una fachada medieval bajo el terremoto. Regresó a casa en una silla de ruedas. Y por primera vez, me miró sin juicio. Siéntate. Hijo. Cuéntame de él. Murmuró una tarde. Mientras mi madre preparaba fideuá en la cocina. Sus rezos ahora susurros de aceptación. Le hablé de Fernando, de sus manos manchadas de pintura. De sus sueños de galería en el Born de Barcelona. De cómo su risa era el antídoto a mis miedos. Mi padre escuchaba. Asintiendo con la cabeza canosa. Y al final. Extendió una mano temblorosa. Lo siento. José Luis. Fui un cobarde. Ese perdón. Frágil como un azulejo. Sanó heridas que creía eternas. Antonio. El traidor involuntario. Se acercó gateando un día. Con un dibujo torpe, dos figuras de palo tomados de la mano bajo un puente. Lo siento. Hermano. No quería hacer daño. Balbuceó. Lo abracé. Y en ese abrazo, el niño recuperó su inocencia. Fernando y yo nos mudamos a un piso diminuto en el carrer dels Ciutadans. En el corazón del casco antiguo, donde las vigas de madera crujían como confidencias.
Él pintaba murales en las paredes blancas. Escenas de ríos y amantes entrelazados. Inspiradas en nosotros. Yo encontré trabajo en una librería de la Rambla. Rodeado de tomos de Lorca y Umbral. Poetas que habían sangrado por amores prohibidos. La vida no era perfecta, los chismes persistían. Y a veces, en misas familiares, sentía las miradas punzantes. Pero era nuestra. Sin embargo, el drama no se apaga como una vela, se enciende en brasas. Un mes después del escándalo, llegó la carta, el padre de Fernando. Arrepentido o calculador. Lo invitaba a Olot para una reconciliación. Besólo. Le rogué. Recordando las magulladuras de aquella noche. Pero él, con su terquedad de artista, insistió, es mi sangre. José. Igual que tú con la tuya. Déjame intentarlo. Lo esperé 3 días. Contando las horas como gotas en un reloj de arena. Al cuarto. La llamada, su voz. Ahogada en sollozos. Me han encerrado. José. Dicen que necesito tratamiento. Ayúdame. El pánico me invadió como una riada del Ter. Girona a Olot es un trayecto corto en tren. Pero para mí fue una odisea dantesca, el paisaje de volcanes dormidos del Garrocha se burlaba de mi impotencia. Llegué al pueblo al anochecer. El aire cargado de humo de chimeneas y secretos rústicos. La casa de los padres de Fernando era una masía fortificada. Con puertas de roble y perros guardianes. Golpeé hasta que el padre abrió. Su silueta recortada contra la luz del fuego. Devuélveme a Fernando. Exigí. La voz un trueno en la quietud. El río. Amargo, es por su bien. ¿Y el tuyo? Márchate. Antes de que llame a la Guardia Civil. No me fui. En cambio, grité al cielo estrellado, atrayendo a vecinos curiosos. María, alertada por mi mensaje, llegó con mi padre en su coche adaptado. Don Manuel, con muletas en mano, se plantó ante el ganadero. Suéltalo. Hombre. El amor no se cura con cadenas. Lo sé por experiencia. Fue el momento más humano de mi padre, 2 patriarcas. Forjados en el yugo de la tradición. Reconociéndose en el espejo del error. La confrontación fue épica. Como una escena de Almodóvar, insultos volaron como flechas. Puertas se cerraron con estrépito. Y en medio, Fernando escapó por una ventana trasera. Cojeando por un tobillo torcido. Nos reunimos en la carretera. Bajo la luna de la Garrocha. Abrazados en un corro improvisado. Gracias. José. Por no rendirte. Murmuró él. Besándome la sien. Regresamos a Girona al alba. Exhaustos pero victoriosos. El viaje de vuelta fue un bautismo, mi padre y el de Fernando. Sentados atrás. Murmuraban una tregua incómoda sobre el tiempo y el fútbol. Antonio, que había insistido en venir, dormía en el regazo de María. Soñando quizás con puentes sin firmas. El final no fue un cuento de hadas, sino humanamente imperfecto. Fernando expuso su primera muestra en la galería del ayuntamiento. Un ciclo titulado Sombras del Onyar.
donde nuestro beso en el puente era el lienzo central, dos siluetas entrelazadas. No en rojo pasión, sino en azules profundos de aceptación. La crítica lo alabó. Y yo, en la inauguración, pronuncié un discurso tembloroso: el amor es un río, fluye, inunda, pero siempre encuentra su cauce. Mi familia asistió. Entera, mi padre en silla. Mi madre con el rosario discretamente guardado. María radiante. Antonio dibujando en un cuaderno. No hubo aplausos atronadores. Solo un silencio respetuoso que valía más que oro. Después, en casa, cenamos todos, incluso Fernando. Con paella y cava. Riendo de anécdotas tontas. Mi padre brindó, por los secretos que ya no pesan. Años después. En 2025. Miro el río desde nuestro balcón. Con Fernando a mi lado. Su cabeza en mi hombro. Girona ha cambiado, banderas arcoíris en el orgullo del mes de junio. Parejas como nosotros paseando sin miradas. Pero el cambio empezó en nosotros. En esa firma rota. En malentendidos disueltos como sal en el agua. No todo fue rosa. Hubo noches de dudas. Discusiones furiosas por celos infundados. Visitas al terapeuta para curar las cicatrices familiares. Pero el amor. Ese bastardo romántico. Perdure. Somos testigos de que en la España de los ríos y las murallas, el corazón puede romper cadenas. Y si el destino nos reserva más tormentas, las enfrentaremos de la mano. Como dos catalanes tercos bajo el sol de la Costa Brava. Porque al final, el hogar no es un papel firmado, sino los brazos que te acogen. Sin condiciones.